Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina, Mamre GBKP kekelengen kami. Minggu enda sada kemalemen ate tetap ibereken Tuhan man banta. Uga pe kecibal kegeluhenta, berekenNa denga kesempaten lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Gegeh Dibata tetap ulu gegehta, si pindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Dingen pengasupNdu kami kerina anak-anakNdu, ngaloken ras ngelakoken kai si isura-surakenNdu bas geluh kami. Gegeh kami terbatas, tapi gegehNdu ipindo kami lako ngajari kami, mpersingeti kami i bas kami nuanken ras pe ngikuti pedahNdu. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta minggu enda, erpalasken kitab Matius pasal 6 ayat 25 seh ku bas ayat 34. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan janah ergan nge kula asangken uis. Perdiatekenlah perik-perik si kabang, labo ia merdang, labo ia rani, tapi ipepulungna ulihna rani i bas lumbung, tapi man nge ia ibahan Bapandu si i Surga. Ergan nge kam asangken perik-perik e, sekalak pe kam labo ngasup nambahi umurndu alu aru ate e. Engkai maka aru atendu kerna uis si man pakenndu? Perdiatekenlah bunga ncole si turah i mbalmbal, bunga e la erdahin dingen la ertenun. Tapi Raja Salomo si bayak nai pe la lit pakenna bagi bunga ncole e jilena. Dage ingetlah, o kalak si kurang kiniteken, adi dukut-dukut si sendah nggeluh pagi iambekken ku bas api pe bage jilena ibahan Dibata, apai ka kam? E maka ola aru atendu ntah kai pagi inemndu, bage pe ntah kai pagi uisndu. Kalak si la nandai Tuhan nge maka bage perukurenna. Kam ola bage, sebab ieteh Dibata nge maka kerina enda perlu man bandu. Tapi si pentingna kal, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab pepagi lit denga ka nge si man ndelenken. Labo pada itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran si pepagi. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas PA Mamre minggu enda, janah tema ola aru atendu. Mejuah-juah Mamre kerina, salam damai sejahtera i bas Dibata nari nemani kerina geluhta. I bas minggu enda sada hal si penting kal i bas kegeluhen Mamre, si cukup memegang peranan penting i bas jabu, si jadi pemimpin, si jadi ikuten, si ipercayaken Dibata lako mbabai seisi jabundu. Tentu penting kal kata enda lako banci ipersingeti man banta kerina, gelah kegeluhenta tetap kita ndatken gegeh i bas Dibata nari. Mamre kerina, perbeben geluh enda jadi sada ayam-ayam geluhta. Tidak ada manusia yang tidak memiliki sada hal si erbanca lit si nanggelna. Arah perbeben e turah aru ate. E maka secara umum, biak manusia pasti lit nge biak-biak eraru ate bas ia. Biak aru ate enda tentuna i bas PA Mamre minggu enda. Tuhan mau membebaskan kita. Tuhan mau mengajar kita. Tuhan mau menuntun ras membimbing kita. Gelah Mamre GBKP tentuna dikuatkan, disegarkan, dan dimampuken lako banci ndalanken Kata Dibata si nambari pusuh, si erbanca salang sai pusuh e, apalagi kita selaku anak-anak Dibata. Tole mari kita erlajar arah PA Mamre enda, si ngajuk kerina anak-anak Dibata, gelah ibereken kebebasen ras pe keteriketen i bas aru ate nari, si erbanca pusuh, perukuren, beban si mberat ras si debanna, kita akan dikuatkan ras itambari pusuh ras kegeluhenta. arah Kata Dibata i bas PA Mamreta. Adi sinen i bas perikopta enda Mamre, tentu siidah Matius make nasehat Tuhan Yesus kerna aru ate. Adi sinen i jenda, tentuna siidah i bas perikopta enda, kai si menjadi pusat perhatian Yesus nandangi ajar-ajarNa. I bas diri ajar-ajar e, teridah i jenda lit rasa kekhawatiran yang begitu berlebihan. Ajar-ajar lit telu si muncul idah i bas perilaku si menyimpang i bas diri ajar-ajar si idah Yesus. Sada kerna pangan, inemen, ras pe si man paken. Teluna enda menjadi satu hal, titik pembicaraan erpalasken PA Mamre. Kita pe usur secara umum sibegi, ja kam erdahin silih, jenda gelah cukup-cukup untuk pangan, gelah cukup untuk memenuhi nakanlah gia. Ngemo, buat beras segantang, ninta rusur me bage. Jarang nge kalak ngatakenca ja kam erdahin silih jenda gelah tertukur sebongkok berlian ras pe si debanna, la pernah bage ning kalak Mamre. Tapi gelah tertukur nakan sada gantang, cukup ras bias-bias untuk pangan. Bage ia gambaran kiasan daripada bahasa usur si bage. I jenda pe ajar-ajar Yesus ketika zaman ini mewakili perasaan manusia, bahwa pangan, inemen, si man paken e jadi fokus perhatian mereka. E maka i jenda i bas ayat 25 dimunculkan kembali, ikataken lit telu klasifikasi si erbanca aru ate ajar-ajar. Bagi kata kami ndai, pangan, inemen ras pe si man paken. Erkiteken kai? Enda sada kebutuhen si la banci la lit, wajib lit. Enda enggo menyangkut ku bas kebutuhan primer ras sekunder. Artina wajib kin ilitken. Tapi i bas perikopta enda, bagaimana peran pengajaran Yesus si mengubah paradigma ajar-ajar? Bahwa fokus mereka hidup di hadapan Tuhan, tapi fokus kehidupan mereka tetap berpatokan kepada logika secara doni. Nggeluh sebagai ajar-ajar, tentu iingatken Yesus kembali. Adi kegeluhen ajar-ajar e terjeng e ngenca ngelitken si e berfokus, gua maka lit si enda, enda kegeluhen kalak si la erkiniteken e. Orang yang tidak percaya kepada pemeliharaan Tuhan. Sebagai bandingan daripada pengajaran Yesus e, burung di udara, bagaimana mereka dipelihara oleh Tuhan. Kujah ku jenda ia berusaha lako banci ncukupken kebutuhan hidup. Ergan kam asangken si e. Artina kecukupen kebutuhan hidup kita bukan berarti ketika Yesus katakan enda sada hal si icukupken i bas Ia, kita berpangku tangan la lit usahanta. Kai pe la sidahiken kerina cukupken Dibata, enggo melo pala kita erdahin. Medem saja. La kita ngelakoken kai pe la bage. Burung di udara sebagai contoh. Amin pe Dibata ncukupken kebutuhenna, tapi dia ke sana kemari mencari makanan. Tapi pekerjaannya itu diberkati oleh Tuhan. Kita pe guna ndatken kecukupen e, ada campur tan Dibata je si mbelin, lako banci kita menikmati ulih pendahinta e. Jadi la perlu kal gegehi erkiteken erdahin megegeh aku maka banci, bage tidak. Kerina pendahin e lakoken asa ngasupta, di luar kemampuan kita, Tuhan turun tangan mencukupkan segala kebutuhan hidup kita. Bage ka pe bunga ncole si mejile. Si kin Salomo sendiri bage bayak, la ngasup ia ngelitken bahan pakaiannya sedemikian rupa. Tapi Bapa di sorga menjadikan segala sesuatu jauh lebih indah daripada kemampuan manusia ngelitken pakaian ras si debanna. Kuasa manusia teridah i je, melampaui akal logika manusia. E maka i bas bahanta enda, iajuk kalak si ngoge kata enda. iajuk ajar-ajar, bagaimana mereka menggeser logika mereka secara manusia untuk bisa menempatkan harapan dan impian hidup mereka untuk melakukan segala kehendak Bapa di sorga. Matius pasal 6 ayat 33. Enda menjadi kunci daripada pengajaran Yesus. Cari dahulu kerajaan Allah, kerina kai si iperlukenndu icukupken Dibata. I bas kita ndarami kinirajan Dibata, artina kita memprioritaskan segala daya dan upaya agar kita beriman kepada Tuhan. Uga kita menjadi kalak si erkiniteken e, e perlu lebe galgari. Labo mesti harus uga kita ncukupken kerina keperlun geluhta alu pendahin ras kemampuan kita. E maka adi lit waktu mencari kerajaan Allah, la bage. Prioritas utama hidup di dunia ini dengan cara apa? Dari pekerjaan kita, dari kekurangan kita, dalam pergumulan kita, situasi geluhta si la bagi ukur e, i jem kita tetap mencari kerajaan Allah yang berkuasa atas hidup kita. Artina, i bas ritme kehidupen si inanami kita e, ula erkiteken hal-hal si la bagi ukur e erbahanca kita tenggelam dan larut oleh masalah dan situasi. Tapi mberat si man tangkelen e, iman percaya kepada Tuhan tetap ada kita pelihara. Em artina mencari dahulu kerajaan Allah. Artina kekelengen kami, Mamre, kita tetap diajak dan diingatkan dan diajar geluhta, gelah i bas situasi kai pe si terjadi, kita tetap berpatokan kepada pemeliharaan Tuhan hidup kita. E maka ibabai kita, Yesus ngatakenca, "La lit kalak ngasup nambahi umurna, la lit kalak ngasup bebas dari masalahnya ketika dia tetap eraru ate nggeluh." Sebab aru ate e labo banci nambari, labo banci enda pepalem pusuhta. Tapi adi aru ate si pebelin bas kegeluhenta, erbahanca kita hancur hidup kita di hadapan Tuhan. Siapa yang menolong kita? Siakatan ada Tuhan yang selalu menopang hidup kita, memelihara hidup kita. E maka i bas paksa enda, man Mamre kerina, selaku pemimpin bas jabu, bapa selaku Mamre kam, megati erkiteken kebutuhen makanan, pakaian, minuman, megati lanai tehndu tempa wari-wari e enggo berganti. Akapndu lalap wari Senin, akapndu lalap wari Sabtu, akapndu lalap wari-wari e, suari berngi, hari bekerja terus tanpa menyisihkan waktu dan kehidupan untuk Tuhan. Tapi kendaliken perukuren e. Kita hidup di dunia ini atas seizin dan pemeliharaan Tuhan. Di luar itu tidak ada. E maka ibabai kita, uga maka i bas PA Mamre enda, kerina Mamre e menempatkan posisi kehidupenna, gelah amin reh paksa eraru ate e mengancam kita. Terbeluh rukur Mamre, terbeluh mbelat-mbelat perukuren e, terbeluh membuka hati yang selebar-lebarnya untuk Tuhan. Gelah Ia si negu kita, ngajari kita. Gelah ula erkiteken aru ate enda, lanai kita enda bertumbuh jasmani rohanita bersama Tuhan. Sakit rohani kita kerina, sakit daging kulanta, ndauh kita sirang ras Dibata. E maka, melala kal sikataken bujur, kata enda nambari kita. Kata enda erbanca kita bisa berpikir secara positif, erbanca kita enda semakin pentar i adepen Tuhan. E maka i bas PA Mamre enda, poin kai si menjadi pemikiren si erbanca kita ternetralisir pemikiren ras perbahanenta? Mari kita lihat, ya. Aru ate si berkelebihan i bas kegeluhenta banyak sekali menimbulkan hal-hal negatif i bas kita. Si pertama, adi aru ateta lalap nggeluh, emosita la stabil, emosita berubah-ubah. Adi kita tetap eraru ate, lanai lit rasa percaya diri. Kai pe si lakokenndu la kam tek ulihna menguli. Kai pe solusi bereken jelma, lanai kam tek. Bahkan lanai kam tek nandangi pemeliharaan Tuhan atas hidupndu. Seh maka konsentrasinta nggeluh pe berpikir-berpikir gagal lalap siakap kita. Kita siakap lalap siliahna. Masalah kecil pe si terjadi bas kegeluhenta enda enggo mbelin kal siakap, em adi eraru ate kita. Bahkan kita pe lanai tek nandangi dirita sendiri, termasuk keputusenta sendiri pe kita tidak percaya, apalagi orang lain, apalagi Tuhan, tertutup kesempatan e man banta. Lanai lit enda gairahta nggeluh. Lesu kita katawari pe. Adi lesu me kam sebagai pemimpin i bas jabu e, uga anak jabundu. Enggo reh bahayana. Semangat kita tetap erkiteken kai, kearun ate e enggo jelas dat kita tampukna rukur. E makana i bas geluhta pe adina eraru ate kita, bas ngelakoken kai pe kita ragu-ragu. Melihat orang lain dan situasi hidup kita pun timbul kecurigaan. Seh makana yang paling penting adalah kita hilang kesempatan berbahagia di dunia ini, adi kita eraru ate. E maka Mamre kerina, mari aloken pengajaren Yesus si nambari pusuhta, gelah kita ula hilang kesempatan bahagia hidup di dunia. I bas PA Mamreta lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami si pemena. Darami lebe Kinirajan Dibata ras dalanken si ngena ateNa, maka icukupiNa kai si perlu man bandu. Ayat 33 i bas perikopta. Penungkunenna, uga pemahamenndu kerna ayat enda? Payo nge icukupi Tuhan kai si perlukenndu? Adi sioge ayat 33 enda, ini sangat menguatkan dan menggugah hati kita. Janji Tuhan ya dan amin. E makana, i bas kinitekenta, i bas pemeliharaan Tuhan e pasti akan kita dicukupkan. Dicukupkan bukan secara hurufiah, enda bajundu, enda nakanndu, enda inemenndu, la bage. Dengan cara Tuhan, Dia akan memelihara kita. Dan anak-anak Tuhan la pernah terlantar kegeluhenna. I bas keleng ate Dibata kita aman dan damai sejahtera, itu pasti. Nomor dua, pernah nge alamindu aru ate? Pasti pernah. Termasuk aru ate si berlebihen ras si berkepanjangan, pasti pernah enda pengalaman hidup Mamre. E maka uga carandu mengatasisa? Cara Mamre mengatasisa pasti berbeda, la seri. Lit deba mencari kesenangan doni enda guna menutupi aru ate ndai. Kai kapna meriah e lakokenna, lanai berharga kapna kai pe. Lit deba semakin mendekatkan diri kepada Tuhan ras si debanna. Tapi cara yang jitu dan yang Tuhan harapkan adalah cari dahulu kerajaan Allah. Gelah kerina si perluken kita Tuhan akan cukupi. Ula darami si deban. Uga beratna pe si erbanca aru atendu, jangan tinggalkan Tuhan. Dekatkan diri kepada Tuhan. Minta kekuatan, minta pertolongan Tuhan. Gelah kerina enda ilayasi Dibata perukurenta ras kerina kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Mamre, man bandu kam kerina Mamre GBKP. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kal kerina Mamre GBKP semakin berdampak menjadi sada hal si penting kehadirenna i japa pe ia ringan. Arah bahan PA Mamre enda, Mamre GBKP menjadi motivasi man kalak si deban. Banci enda nambari pusuh kalak si deban, erkiteken pengalaman hidup, kesaksin si nggeluh, banci iturikenna lako nambahi kiniteken perpulungenndu. Endam pertoton pengarapen kami, o Bapa, i bas Kristus kami erpengendes ku lebe-lebendu. Amin.